Shabbat Shalom, mga utod namon dira sa Ilog Eda. Greetings salin sa inyong mga kauturan mandiri sa Zamboanga Eda. Kita na kamo isa-isa hon dira kay do damo gid sa inyo, kami tatlo lang di. Ako si Sis Abby, si Brother Dudoy Versel. Pagkakaroon pasensyain ninyo ni record nga video namon kay medyo kusog ang ulan, tapos lain pa ang akon tumatsyag, may sipon. So kamusta ang tanang kamo dira tanan, kung okay ba kamo ngaton pag-i-discuss this Shabbat. Ang topic ta is about perspective, kay damo sa aton dapat diri ta magsugod sa perspective. Damo sa aton or kalabanan gid, almost gani sa pamatyagan ko 90% sa mga believers, sa mga may pagtuo kay Yahweh, is wala kakilala kung sino gid siya tungod sa perspective. So first basahon ta anay ang Bereshit or the Genesis. Bereshit or Genesis 12 verse 1. Basahon ta, now Yahweh had said unto Abram, get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show you. So ang hambalya, gwa kamo sa imo nga, gwa ka sa imo nga country, or in other words, gwa ka sa imo nga lifestyle. So kung wala sa mga wala kilala kay Abram, si Abram said to be may kwarta sila pamilya, pero giambalan sa ni Yahweh, gwa kada, gwa ka kung ano ang nakasanayan mo. Kaya nga sa lifestyle pareha sa aton, sa pagdawat nato sa sa Bisaya, sa pagbato naton kay Yeshua bilang Mashiach, kay Yahweh bilang aton nga Elohim, dapat mabalaan naton nga before ta pagdawat sa iya, kalimtan taang tanan-tanan, bilin o biyaan taang tanan-tanan, pareha sa sugo ni Yahweh kay Avram. So may mga hinta or may mga makuha ta diri halin sa atong mga patriarchs. Basahan ta Revelation chapter 18. Kung taon ta danay. Chapter 18 verse 4, may ginhambal man ni sang Elohim. And I heard another voice from heaven saying, come out of her, my people. So kung people o tao ka ni Yahweh, gwa ka kay sino? Sa kalibutan-on, sino ni siya? Sa Babylon nga ginhambal sa kasalanan. So amo man ang gisugo kay Avram ni Yahweh, which is hambalya lech lecha, gwa ka, that you may not participate, hindi ka mag-participate in her sins, sa iya mga sala. Kaya nga wala siya ginalid ni Yahweh, and may not partake of her plagues. So may silot sa kasalanan. Next verse basahon ta sa Matthew chapter 16 verse 6. Common ni siya, kabalo ko nabasa nyo na ni. And he said to them, watch and beware of the leaven of the Pharisees and the Sadducees. So leavening, ang naipon, hindi pure
So Yahweh is pure, managani gihambalanta ni Yeshua, watch out sa mga livining. So may duha ka klase ang perspective. Kumbaga ang point of view, may duha siya ka klase. So amo na to gani may duha klase sa perspective. Ang isa is the Western mindset. Magambal ta Western, amo ni siya ang mindset ta nga mga taho subong, or modern mindset or Greco-Roman mindset. So ang mindset nga ini, mindset or this point of view or pananaw focuses on abstract. So abstract, tanawon ta kung anong meaning sa abstract sa Merriam-Webster Dictionary. Abstract is difficult to understand. May mga budlay insindyon, itakal ta na karon kung ano na siya. Another is insufficient factual, wala nagakaigo nga kamatuoran. Kumbaga kuro-kuro. Theoretical, magambal ta theoretical, wala, unproven. So sa Western mindsets, dira lies ang imagination. Amo na damo perspective ang mga Christians or biskan pa mga believers tungod sa Western mindset, Western perspective. Hilig sila mag-imagine, base. Hilig sila maghimo sang ila opinion. Ti imo na ya opinion, ako na ya opinion, lain-lain ta. So amo bala na ang ginatudlo sa scripture. Kuro-kuro. Ging himo o kon wala basihan. Amo na siya ang Western mindset perspective, insufficient factual. So mayo kung may notes ta para matandaan ta, or mas nami gid ka ga-notes ta. So gina-encourage ko kada isa nga mag-notes. And the other mindset is the Eastern mindset. Eastern mindset naman, ang point of view niya focuses on concrete. Magambal ta concrete, ano gani, ng, diba, siminto, concrete, tig-a. Nga kay ang kamatuoran, hindi ni mo matarog. Hindi mo mauyog. Ngambal ka, ang nagwa nga grado sa imo card, 75, pasado pa lang, biskan ano mo kahambal nga, alam ka. Kay ang nagwa sa imo card, 75, baga concrete na siya nga evidence. Hindi ka alam do sa amo na balaw, example lang. So according sa Merriam Dictionary, ang concrete mindset or the Eastern mindset or the ancient mindset, meaning ang mindset sa mga tao nga mabasa naton sa scripture, ang mga Hebrew mindset na concrete sila. Concrete, naming a real thing or class of things. Factual, concrete. True or truth, that is concrete mindset. So may duwa ta ka mindset nga ga-exist sa mga tao. May duwa ka lain-lain nga mindset. Ano to gani? Western mindset or abstract. Ang abstract ga-exist na siya gyapon sa scripture, pero may, kung ang Hebrew maghambal abstract, may dugang o kung may explanation nga concrete para maintindihan. Kaya ang mga Hebrew, wala sila gapati kung unless hindi nila ma-feel, ma-touch. Kaya ang concrete, ginabase sa mga Hebrew is about sa senses naton. Ang mata, dapat makita nila, dapat masimutan nila, dapat mabatian nila, dapat ma-feel nila something nga ga-exist sa physical world. Amo na ang concrete nga mindset nila. Pasahon ta ang Shemot or Exodus. Shemot 4, chapter 4, verse 1. Basahan ta halin sa 1 kadto sa 9. Then Moshe answered, "What if they won't believe me and will not obey?" Basahan ta sa kay kasi hindi ka mo sanay. And Moshe answered and said,
But behold, they will not believe me, nor listen or hear unto my voice. For they will say, Yahweh hath not appeared or had not appeared unto you. So, base kuno hindi magpati si ila. So 2, Yahweh asked him, what is that in your hand? So tanawon taha, paano nagamba si Moshe, paano kung sila, ang mga Israelita, hindi magpati nga nagpakita ka sa akon? Hambal ni Yahweh, what is that in your hand? Ano sa imo kamot? A staff, he replied. Then he said, throw it on the ground. He threw it on the ground and it became a snake. Moshe ran from it. So, ang first nga symbol, first nga sign, gipakita nga si Moshe nag-istorya kay Yahweh is ang rod na himong manug. So, concrete evidence. 4, but Yahweh told him, stretch out your hand and grab it by the tail. So he stretched out his hand and caught, and it became a staff in his hand. 5, this will take place, he continued, so they will believe that Yahweh, the Elohim of their fathers, the Elohim of Abraham, the Elohim of Yitzchak, and the Elohim of Yaakov has appeared to you. 6, in addition, Yahweh said to him, put your hand inside your cloak. Sa yabayo. So, he put his hand inside his cloak, and when he took it out, his hand was diseased, white as snow. So, leprous. Then he said, put your hand back inside your cloak. He put his hand back inside his cloak, and when he took it out, it had again become like the rest of his skin. So, nabalik. So, kabalo naman ta nga wala bulong pa sa una sa amo ni nga sakit leprosy. So, kimpakita na ang second sign ni Yahweh, which is a concrete evidence, visible gid sa mga mata sa mga Israelita. Hindi gid sila ka-deny kay concrete man. 8, if they will not believe you and will not respond to the evidence of the first sign, they may believe the evidence of the second. 9, and if they don't believe even these 2 signs or listen to what you say, take some water from the Nile and pour it on the dry ground. The water you take from the Nile will become blood on the ground. So amo ni ang tatlo nga sign nga ginpakita ni Yahweh kay Moshe para ang mga Israelites mapati nga nag-istorya gid si Yahweh kay Moshe. Amo man ni ang isa sa mga damo proof nga concrete or Eastern mindset ang mga Hebrew. So dapat when reading the scripture, ibutang naton, i-practice naton sa atong kagalingon nga Hebrew or Eastern mindset kay dira ta gakasala sa pag-insindi. Una pala ang culture ta mo nagambal gi-introduce ko ang lekhleka kay magwa tatanan. Dapat bilin mo na tanan. Bilin mo na tanan nga andan mo, plano mo, dream mo sa kabuhi if you are willing to be in the kingdom of Elohim, kung gusto mo makasulod, kung gusto mo mangin good servant kay Yahweh. So may pakita ko sa inyo nga picture. Please, gusto ko i-describe nyo. Identify, describe. This can 3 words. I-describe 3 words kung ano ang nakita nyo. So, pwede natin i-post na ang video. Tapos, i-describe ta danay kung ano ang nakita ta, okay? So, okay na? May naka-guess na tanan. Iskan 3 ka description, 3 ka pagpakilala kung ano na ang nakita nyo. Kung naghambal ka mo lapis, naghambal ka mo nakita nyo yellow nga lapis, lapis nga may eraser, biskan gambal ka mo
Monggol kay daw Monggol kalaban bakal ta ng Monggol. Kung amo na mga description nga gihatag ta, that is Western mindset. Kay kung ang Eastern, kung may ara man sa inyo nga nag-describe sini, naghambal, ginagamit na siya pansulat. Ikaw may Eastern mindset ka. So, may ara bala nakaguess. Tanawon ta no, ang Western mindset ga-focus sa physical. Ang Western mindset ga-focus sa mambal kis aga na mambal ta. Laba nga lapis. Biskan wala ta kabalo kung laba gid ba na siya, kay picture lang man na. Basi nubo na saya. No? Mambal ta Monggol biskan wala pa siya. So, ang makita ta kalabanan is ang external or ang physical. Kung ano ang ara nga makita ta. Pero ang Eastern mindset, tanawon ta ha. Anong kinalain nila? Ang Eastern mindset ga-focus siya sa function. Ano ang purpose ni? Ano ang function sini? So dapat magbasa ta sa scripture, amo man yung basihan ta. Every time magbasa ta. Ano ang purpose ni? Ano ang function? Amo na dapat ang ibutan ta sa atong utok. So hinahinay ta na bala nakuha ang perspective kay proceed ta sa mas dalom nga topic. Again, ibalik ta lang ano to gani? Ang Western perspective, Western mindset, ga-focus siya sa imagination, ga-focus siya sa physical or himo mga amo na. Ga-focus siya sa abstract, hindi factual, theoretical, unproven. Ang Eastern mindset, ga-focus siya sa function, sa purpose, sa senses, sa makita, concreteness. So, base na libog ta kung ano ang atong gipakita. So, makita man guro sa lapis, but it's not a proof. Kay ang concrete, dapat may senses. Ga-focus man siya sa function. So, ging summarize ko lang, kay maproceed ta sa name. Kabalo ko mga sacred name believer tatanan. Ang pamangkot dira kabalo ta ayhan sang meaning sang ginapagbato ta nga name, sang purpose, Eastern mindset sang purpose sa ginapagbato ta nga name. Kay kalabanan sa aton, ari mahambal naman ko. Kalabanan sa aton wala kabalo. Nagpati na lang daw parehas lang yapon sa Kristiyana. Nagpati na lang since kay gihambal, di ba? Sa una nag-share kami sa inyo gihambal nga di kay Hebrew ang scripture. Correct. Dapat Hebrew ang name nga ginagamit. Correct. Ang problema nagpundo ta sa spelling, nagpundo ta sa pronunciation. Dito lang. Nabalantang function? Nabalanta bala ang function, di ba? Wala. Nabalanta ang meaning sang name. May nabalanta siguro pero hapaw, di ba? So, i-explain ta subong ang about sa perspective regarding sa name. So, again, gina-encourage ko ang kada isa na mag-prepare sang notes. So, sa Eastern mindset, focus again sa purpose, sa meaning, sa function. Ang Western mindset, focus sa spelling, sa pronunciation, kung ano lang ang ginghatag sa aton. Gibaga, focus ta kung paano isulat ang palyo, focus ta kung paano isulat sa sulat. Si Yahweh wala gapake kung kabalo ka magsulat sang iya pangalan. Di ba? So, kadto ta sa Devarim or sa Deuteronomy. Devarim
chapter 6 verse 3. Isa ni siya sa mga misconception tungod sang wrong perspective, tungod sang sala nga mindset. Listen, Israel, and be careful to follow them, so that you may prosper and multiply greatly, because Yahweh, the Elohim of your fathers, has promised you, has promised you a land flowing with milk and honey. Sorry, sa Shemot to gali, lain ang ako nakapi. Shemot 6 verse 3, basahan ta. I appeared to Abraham, Yitzchak, and Yaakov as Elohim, as El Shaddai. Kung basahon ta ni, pangitaon ta ni sa Hebrew. BL as El Shaddai. So nag-appear si Yahweh sa kay Abraham, kay Yitzchak, o kay Yaakov as El Shaddai, but I did not reveal my name Yahweh to them. Ano ko nambal? Wala yaging reveal ang iyang pangalan nga Yahweh sa ila. So, di ba madumduman ta kihambal sa Bereshit. Bereshit pa lang 13 verse 4 basahon ta. 13 verse 4. So the site where he had built the altar, to the site where sa 3, he went by stages from Negev to Bethel, to the places between Bethel and Ai, where his tent and had formerly been, to the site where he had built the altar. And Avram called to the name of Yahweh. So 4. Called to the name of Yahweh. So, ang pamangkot, ga-contradict bala ang duwa ka verses nga yatag ko sa inyo. Ang Shemot or Exodus 6 verse 3 and ang Bereshit, subong 13 verse 4. Ga-contradict bala sila? Yes! Kung ara ta sa Western mindset. Kung yung damo nga mga Christians or sa outside, ara sa gwa, tagagwa, wala gapati sa scripture tungkod sa mo na yung butang. Kaya nga, sala ang ilang mindset. Sala ang mindset sa pagbasa sa scripture. Well, ang napiyaranta permi by concept, conceptual. Tanawon ta ang naghambala. Then, Elohim spoke to Moshe, telling him, I am Yahweh. Ang gaistorya si Yahweh mismo, I appeared to Abraham. So these are words of Yahweh. Si Yahweh ni mismo ang naghambal. Kung mapiyaran taman, sa Bereshit 13 verse 4, ang narrator is si Moshe. Mas namin ibasahon ta. Then, Avram went up from, basahon ta sa 1, from Mitzrayim to the Negev, he, his wife, and all that he had, and Lot with him. Avram was very rich in livestock, silver, and gold, and went by stages from the Negev to Bethel, to the place between Bethel and Ai, where his tent had formerly been, to the site where he had built the altar. And Avram called in the name of Yahweh. Tandaan ta, kung napiyaran ta, ang narrator is siyempre ang nagsulat, which is si Moshe, gin-revealed sa iya. So Moshe, sa nabasa ta kagina sa Shemot 6 verse 3, kakilala siya sa pangalan nga Yahweh. So ginagamit niya ang pangalan nga Yahweh. So dire sa pag-narrate ni Moshe, Hebrew expression ni siya, meaning call on the name of Yahweh there, meaning nag-worship si Abraham sa Elohim nga nagpakita sa iya, which is El Shaddai. Revealed to him o ging revealed
kay Abraham nga El Shaddai. Nagpakilala kay Abraham bilang El Shaddai. Pero wala siya nagpakilala kay Abraham, kay Iskak, kay Yaakov bilang Yahweh. So dapat, klaro ba? Dapat hindi tama hindi tama talang sa amone. Tanawon ta permi, magbasa ta sa scripture by conceptualism of the context. So, pirmi magbasa ta, pamangkuton ta, who? Ari naman mga W. Who? Sino ang writer? Sino ang ginasulatan niya? Para kay sino na? Diin niya ging sulat? Or when? Diin niya ging sulat? Sa bukid ba? Or why? Nga ging sulat ini. Para may pakilala, para may itudlo, para may ma-learn ta. Where? Ano sa diin nga culture. Kaya diri ta makita kung diin niya gisulat, makita nato kung ano ang culture dito. For example, nagsulat ko sa bukid. Natural ari na lang. Example, ari ko di subong. Kung mapiranta ang akong panghambal, do ga mix nga Bisaya. Kaya siyempre, ari ko di ang expression ko do halos Bisaya. So tan-awon tana nga mga context. Meaning amo ni siya. So may isa ka pamangkot, what? Ano akon makwa di? Ano ang ginatel sang author or sang writer sa akon? Ano ang mga bagay nga nabalaan ko kag common sa nabasahan ko? So mga maangkot ta pirmi sa mga amo ni nga bagay. So butanta ang verses nga gihatag ko gani kagina, wala to siya ga contradict. Ibutanta pirmi sa pinsar nga ang scripture wala ga contradict nga isa lang ang author sina. Si Yahweh lang ang author sina. Meaning, kung matsyag ta, may ga-contradict, sala ang imo nga mindset. Sala ang imo nga pag-intindi. So, kung mag-amo na gani, consult. Kung mag-amo na, pamangkot. Hindi ay basi. Amo na siya ang western mindset. Ginatulod ka na niya nga makasala ka. Sala nga pag-intindi. Kapin pa. Kung ang pag-intindi mo ginghambal nga sala, tapos may gipamangkutan ka, naghambal siya, amo man akong pag-intindi, which is sala man, anong gagwa? Mahambal sila, aamugid ni ang sakto nga pag-intindi. Kay sila duwa nag-agree. Hindi na pwede. Permita balikan ang Eastern mindset. So, isa sa mga ihatag ko nga common nga misconception tungod sa mindset is atong natabo sa kay Kefa, kay Peter. Basa nato sa Acts chapter 11, 1 to 18. Hindi ko na siguro kagkadtuan. So, sa nadumdumanta no sa Acts 11:1 to 18 nga si Peter may vision. Tapos ang tao natalang kay abi nila ang vision ni Peter nga pwede nakaunon tanan. Kung ano nakita niya, mga unclean, pwede kaunon. I-receive niya. So, kung hindi ta basahon ang text, hindi ta mabalaan. Ari common na siya sa mga Christians, hindi sila kabalong ambalan sila, pwede nakaunon tanan. Pero hindi. Kay biskan si Kefa that time, patay na si Yeshua, nagambal siya nga wala gid ko may pasulod sa akon baba nga malaot nga higko. Kaya nga kabalo siya nga templo sa Ruach HaKodesh ni Yahweh ang iya lawas. Hindi magtinir ang Ruach HaKodesh kung higko unpure ang imo lawas. So it is imposible nga magstay ang ruach sa imo kung higko ka. Muna gani kinahanglan pangimakasan ta nga mangin pure ta.
pangimakasan ta nga magpuyo sa aton ang ruach ni Yahweh, kay amula na siya ang ga-guide sa aton. So balikan ta ang about sa name. Kung damo ang mga believer ang gapatay-patay gid sa damo ko may naligad lang, may mga mabasaan ko sa Facebook, giinanaway mga believer, sacred name believer mismo sa spelling. Kung ang pangalan ba sa manluluwas Yud Shin Waw Ayin o Yud Shin Waw Yud Hey o Yud Hey Waw Shin Ayin o Yud Hey Waw Shin Waw Ayin, o kung ang pag-pronounce ba Yeshua o kon Yahushua o kon Yeshua o kon Yeshua ambot damo gaininaway sila about sa spelling kag sa pronunciation. Tabog ko lang ang manok.